Nous sommes heureux de vous accueillir au sein de cet amphithéâtre spécialement dédié aux oiseaux. Oiseaux que nous affectionnons tout particulièrement, puisqu'entre eux et Beauval, c'est une grande histoire d'amour. Celle de Françoise Delors, qui a fondé le parc en 1900. Originaires des quatre coins du monde, dotés de particularités surprenantes, découvrons ensemble les maîtres des airs. À l'aube ou au crépuscule, ces êtres au plumage soyeux ne sont autres que les rapaces nocturnes. En milieu nocturne, les chouettes sont douées d'une agilité sans pareille, mais certains oiseaux ne demeurent pas en reste et agissent en plein jour. Regarde la gamine, regarde, il va passer au-dessus. Connaissez-vous le caracara, emblème national du Mexique? Nous le retrouvons ici, coiffé d'une couronne noire et vêtu d'un plumage brun et crème, accompagné de bus venus de toutes les contrées. L'homme a toujours admiré les capacités des rapaces. Au fil du temps, il a appris à les côtoyer, à les entraîner pour chasser à ses côtés. De nombreux pays pratiquent la fauconnerie, du Moyen-Orient jusqu'en Europe. D'origine très diverse, les fauconniers partagent des valeurs, des traditions et des pratiques communes. En France, les rapaces sont utilisés depuis longtemps dans la chasse au vol, pour capturer de petites proies. Aujourd'hui, ils permettent également d'éloigner certains oiseaux des lieux publics. Diverses techniques de chasse très affûtées ont inspiré les hommes depuis des temps très reculés. Observons dès à présent d'autres méthodes particulières. Derrière le lac, au plumage noir et blanc, le corbeau-pied fouilleur et nettoyeur. Il peut également s'attaquer au nid d'autres oiseaux et chercher sa nourriture sous des rochers ou de la végétation. Sur la Seine, le Cariama est un fantastique coureur, atteignant des pointes de vitesse de 30 à 40 km/h. Lors de ses chasses, il saisit sa proie, la jette au sol afin de l'assommer pour ensuite la déguster.
principalement ses proies au sol, mais il est tout à fait capable d'en attraper en plein vol. Il peut s'agir de sauterelles, de criquets ou de scarabées par exemple. Super beau celui-là. T'as vu, il a attrapé Rachel. Ah oui. Regarde là, tu verras mieux là. Non, ces grandes pattes là. C'est la Ce mienne. relier vit en couple ou en petits groupes. Les oiseaux se suivent, volent et dorment ensemble, gardant le contact pendant toute la journée en criant. Ah oui. Hein? Après ces étonnants oiseaux, passons à présent aux chasseurs de haut vol. Connus pour être les plus rapides dans les airs, atteignant pour certains 300 km/h en piqué, place aux faucons. Regarde, tu vois le faucon là, regarde un peu. Regarde là, il revient. Afin de vous présenter leur prouesse, nos fauconniers stimulent les oiseaux à l'aide d'un leurre, petit support de cuir sur lequel est fixée une récompense. Cette technique permet de recréer leur comportement naturel de chasse. Après quelques tours, l'oiseau saisit le leurre et jouit de sa proie. Laissant au rapace un temps de dégustation, le fauconnier lui fait alors courtoisie. Regarde, il repart un peu. C'est le même, non? C'est osé, hein. Voilà, regarde. Non, t'as vu comment il a attrapé? Il a attrapé. Ah, il s'est posé ou... La volerie française possède son propre langage. Affêter signifie amener un oiseau de proie à chasser pour soi. Écumer est le fait de frôler le gant ou la surface de l'eau sans s'y poser. Bravo le faucon, hein. Il a attrapé ça au vol. Après l'agilité et la vélocité des faucons, observons à présent au lointain la puissance et la majesté des aigles. Voilà, regarde, là-bas. Voilà, ça y est, regarde. Regarde, Gaël, tu peux arriver? Il plane avec les ailes. Pas carré, là.
acrobate, lors des vols nuptiaux, tel un funambule, l'aigle battleur doit son nom au terme décrivant autrefois les saltimbanques et autres artistes de rue. Doté d'un plumage aux multiples couleurs, noir, brun, gris et rouge au niveau des joues, il se distingue ainsi facilement des autres oiseaux que nous observons en vol. Saisissante, 3 fois supérieure à la nôtre, les aigles sont d'agiles chasseurs. À 2 km de distance, un lapin a peu de chance de passer au travers de cette vue perçante. Ces redoutables prédateurs sont entre autres menacés par l'utilisation intensive de pesticides, fragilisant les coquilles des œufs. En les couvant, les adultes écrasent sans le vouloir leur future descendance. Ces oiseaux sont utiles à l'homme et bénéfiques à la nature, puisque ce sont des régulateurs d'écosystèmes. Les rapaces limitent la prolifération de petits mammifères, comme celle des rongeurs. Un équilibre entre ces différentes espèces est ainsi installé. La patience est l'une des qualités premières des fauconniers. L'oiseau le rejoint lorsqu'il le souhaite. Espérons que ce soit tout de même avant la tombée de la nuit.
sa silhouette majestueuse, le pigargue de Stellaire. Généralement, il se perche entre 5 et 30 mètres dans un arbre ou sur une corniche avant de fondre sur sa proie. Accueillons dès à présent d'autres aigles pêcheurs, à la technique de prédation particulière. S'envolant dans les airs, ces oiseaux repèrent leur proie, fondent sur elle et les saisissent de leur véritable serre. Le pigargue vocifère est lui africain, symbole de la Zambie. Son cri territorial est si connu que l'on parle de voix de l'Afrique. Le pigargue à tête blanche est l'emblème des États-Unis. Son cri était autrefois considéré comme chant de liberté par les patriotes lors de la Révolution américaine. Le pigargue à queue blanche est le plus grand aigle d'Europe. Chasseur hors pair, il est capable de poursuivre ses proies jusqu'à épuisement. Certains oiseaux fascinent, tandis que d'autres ne suscitent pas toujours la même sympathie. Croyances, mythes et légendes pèsent sur ceux qui vivent cachés dans l'ombre. Ils suivent la mort et en effacent les traces. Voici les charognards. Accompagnant ces rapaces, nous apercevons les marabouts. Se nourrissant aussi de restes d'animaux morts, ils partagent avec eux le même régime alimentaire. De grands vautours nous rejoignent. Ces oiseaux. Du plus petit, le vautour palmiste noir et blanc, au plus grand, comme l'incroyable vautour de l'Himalaya. Mais le plus imposant de tous,
Reste cet oiseau plumage noir et gris, habillé d'un collier blanc, le condor des Andes. Permettant pas de transporter des proies dans les airs, les vautours se nourrissent exclusivement de charognes. Et à la tête recouverte d'un fin duvet, ils sont capables de fouiller le fond des carcasses sans se souiller. Grands fossoyeurs de la nature, ils permettent ainsi d'éviter toute prolifération de maladies. Observons des oiseaux dotés d'une grande aisance dans les cieux. Rapaces prédateurs, acrobates du ciel, qui capturent leur proie en plein vol. Place au bilan. Reproduisant un comportement naturel, ils récupèrent ici de petits appâts lors de surprenantes cabrioles. Des petites amazones au grand haras, en passant par les superbes décatoès. Il y en a qui sont bleu blanc.
joie, les majestueuses grues, les étonnantes oies, les délicates cigognes, les remarquables ibis, ainsi que les imposants pélicans. Il y en a encore d'autres qui arrivent, là. Ça fait un peu le peloton. Bah ouais, il y en a partout. Il y a tous les oiseaux là. C'est un spectacle qu'on a vu. Les oiseaux. Certains de nos perroquets peuvent se poser sur vous, mais ne soyez pas inquiets. Ne les touchez pas et laissez-les simplement s'envoler. C'est bien aussi. Oh, il est bien. Hein? Il y en a un, T'as vu, c'est vrai, c'est bien, on va parler c'est incroyable, ça. dans la même ville avec tout le temps, en fait. Oh, regarde le rose là-bas. Ah oui, avec la tête ronde, regarde, rose et gris là. Symbole de liberté, chaque espèce joue un rôle dans le grand cercle de la vie. Alors protégeons tous ensemble ces maîtres des airs. Voilà, entre les- Là-bas, regarde. Regarde dans l'eau ici, regarde, tu vois dans l'eau. Au nom des fauconniers et de toute l'équipe du zooparc de Beauval, je vous remercie de votre venue et vous souhaite à toutes et à tous une excellente journée. Mesdames et messieurs, pour le bien-être de nos animaux, nous vous demandons de ne pas approcher des oiseaux qui sont encore sur l'aire de spectacle. Nous vous invitons à continuer d'admirer nos maîtres des airs ou bien sortir par le haut de l'amphithéâtre pour regagner le parc afin de poursuivre notre visite.